Ena arekkán hoilla taajub ham gorí félaiye, soóna bái, ena hondilla agat goríyeré hoilla gorí Amerikaré dóngco goijjé yá. Ziín néki añára fam diyeré de asé fodona hodin fúla diya, fam dile fodona, éilla mas, pelin, éilla naniya. Éndilla de asé dhoóñr dhoóñr helikaptar, éndilla fodona mani fam diyeré banai fare de éndilla helikaptar hodinoré maçór mazé de asé rakíyeré fam di fúlai. Amerikaye íin asól buli tháariyeré uottú ki gorí diyé? Mizail ibá mari diyé. Buijjó niya? Te ar kessú éilla jet pelin ókkol ziín asé Iranor mazé, ziín éçiyar asól pelin asé, iín ekká kafí furan mikká óiye. Noóile ítara jet pelin loi zaiyóre no maittó né, ítara tó eddúr dúrottú zaiyóre tuliyóre mizail foóñsai diya foreddo no né. Kintu éçe pelinor maçór mazé yó óilla goijjé ói faro né. Pelinor maçór mazé éilla sába ókkol buwá geraiyóre, yíanoré de asé pelin buli tháari, uitará uottú mari diyé. Haré dóngco gorí féladde, uitaré dóngco gorí féladde eriya, buijjó niya? Uitar hoilé tót faiyo. Toi zediki pelanin loibo lok, itarar nathor mazé tháar di no fare aijjó. Kiyólla? Fam diyeré fúlaiyóre helikaptar banaiyóre zudi itarar asól mizaillún zudi éçe zudi felastikor uore zudi féla faiyé dé óile tarár mallín borbad giyói né náki no za? Komentor mazé hoói aiyó. Ar hontará Iranoré bicí ador goró, bicí óile bicí. Mani, I love Iran. Eén hoódde é manúiccún hámaka komentor mazé zeddúr zano eddúr lekíyeré di faribá, honó osubidá nái, incáallah. Te yárfore ehón ítarattú endilla boóut ki óigiyoi, átiyar ókkol luksán óigiyoi, dóngco óigiyoi. Ehón hon hoikká zaibou, fathá sár óigiyoi dhairek. Toh, éçe bútore mazé mazé AI diyére bídiyo hodi bana duwa, íin sailé arekán cóniriya. Ó Allah, ki hoitám. Ezzone hoódde hoódde, "Ei pagla," hoódde, "aññí toré nolaittí hoilam, tui hoódde laijjós ká?" hoódde. Eé? Ite fool hoódde, Israel fool. Iya Israel fool, fool óigiyoi hoódde. Eé? Fool kiyólla óigiyoi de, ítara fool bana giyé de hétolla fool óigiyoi de ri. Noóile bola zuri manúic fool ó néki? Honó hálotor mazé honódin bola zuri fool noóibo. Toi añára acá gorír báiyain, onorá zetará Iranoré soó, becá becí dua goró. Kiyólla hoói faró né? Siríf Iranollá búli noó. Yían honó aijja Irane fam diyére hélikaptar hodin banaiyére uitarár mizail borbad gorí félaiyé. Yían ekkán de asé tarár teknoloji, tarár dhemakor mazé aiccé aidiya, étolla gorí faijjé deri. Mogor híanottún ar éite ítarallá duar bicí zorurot. Kiyá hon hálotor mazé hone asé, añára honikka hono nodekír. Mobáilor mazé zaá dekír. Ehón mobáilor mazé eddók háñsa óile areddók misá ói zagói. Kiyólla? AI neeliyére de asé, asól bídiyo né, nokol bídiyo né, yían ki dubliket né, toi yían ki asól, buzíte maincóttu ki ói zagói, bicí muckil ói zagói. Toi hás gorí báiyain, aññí onorá bekkúnoré añár friend follower zodún asó, zodún añáráre ador goróde asó báiyain, onorá ze honó musolmanollá, éçe abar ze honó musolmanollá hoilé éçe hodún añáre abar einlla hoóbi honó honó Saudi Arobolla noó. Toi óite fare búl buzabuzi, Allah becóp zane. Añára toó báiyain sugé nódekí, Romzan loiyóre misá hotá hoón cúndor noó. Toi ki hoitám éçe? Íte ziyán ham goijjé, ham toó duniyaiye hoódde te goijjé búliya. Asóle Allah deikké, Allahu alom zane, añára eddúr hoóni faijjúm. Toi Allaye zudi háyate raikké hoilé abar next video mazé dahá óibo incáallah. Onorá bekkún dua goríba. Ar añárar zedún musolman asé, musolman bekkúnollá, Arkanor bútoror asé dé maincóllá, bútorollá, baárollá, bekkúnollá incáallah onorá dua goríba buli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.